искористил да, да говорим о достъпност и образование опират. По уставу Сърбия основно образование е обвезно и безплатно. Средни образование е безплатно. Ако видим какво е образование опират, далеко е от безплатно. Планирам да говорим о учбеницима, планирам да говорим о вратичима и планирам да говорим о спорт, да тренем са учбеницима. У граду Белграду свако дете, сваки основне школе добија бесплатне учбенике кое финансира град Белград. Можда ќе те речи да е Белград богати од пирата, мада по глави со старовника ја сумњам да е тако по бюджету, али исто тој урадила и Сурдулица. У питанју е дискриминација деце. Ако су та деца могла да добију бесплатни учбеники, онда бесплатни учбеники морају да имају и деца пират. У питанју су велики издаци. Ако породица има два ученика, а комплет учбеника кошта рецимо од 10 до 20 хиляда, тоа значи да една просечна плата, или да кажем ајде минималац, одлази септембра на учбенике од родителја кои имају среќу да раде у Пирот. Дакле, када коалиција Пирот против насилја освои власт, ми вам гарантуемо родителима Пирота да ќе сви ученици свих основни школа имати бесплатни учбеници. Имамо одлична сарадња со професором Алеком Капчичем и негову фундација и тоа ќемо решити. Друга ствар, око која бих хотел да причам, су вртичи. Ја не знам дали знате, али у Белграду су сви државни вртичи бесплатни за слу децу Белград. И не постои ни еден разлог да вртичи не буду бесплатни и у Пирот. И приватни су бесплатни. Приватни не су потпуности бесплатни, приватни добијају износ исти као и државни, а родители доплачују ако желе да буду у приватно вртиќе. Проверено. Дакле, то се мора решити. Вртиќи мора да буду приватни. Мора да буду плачени из буџета град. Погледайте. Какав абсурд. За последни 20 години владавине влада на Васича. Из Пирота и у Пирото е мање од 14.000 становника и мање. Како да са тим смањењем и далје имамо проблем листа чекања у Вртиќе? Каде е реновиран Првомајски цвет, Владан Васич на свим медијима објавио да више не ќе бити листа чекања. Као што знате, то се ни е десило. У какви се ситуација налази родители када мора да моли некој кој имао несмешни надимки да своје дете пошалје у вртич? То се не сме дозволити и када коалиција Пирот против насилја освои власт, ми вам гарантуемо да ќе сви државни вртичи бити бесплатни и да листе чекања не ќе бити. Трета ставка, о кој би хотел да кажем, е спорт. Спорт е, по мене, подеднако битен као и образование. Спорт не е битен само због превентиве и здравог начин на живот. Спортот се формира карактер. Деца се уче тимском духу, уче се ферплеју. И потребно е пружити могучност свакум детету да се бави спорт. И то ја мислам измислил. У Новом Саду сва деца узраста од 6 до 14 година могу да изберу спорт кој им ќе се бавити бесплатно. Ако, у ствари, када коалиција Пирот против насилја освои власт, свако дете у Пирото ќе мочи
izabrati po jedan sport kojim će se baviti besplatno. Što se tiče sporta, dodao bih još nešto. U upravnim i nadzornim odborima sportskih klubova sede političari. Njima tamo nema mesta. Kada dođemo na vlast, bit će uklonjeni. Što se tiče budžeta za sve ovo što sam naveo, vrlo lako ćemo doći do novca, jer ćemo imati nultu toleranciju na kriminal i korupciju. I ovo će biti najmanji problem.